Ta on öelnud, et näitleja elukutse tuli ise tema juurde. Sa oled kõige tuimem inimesena maailmas! Tagasihoidlik mees endast ometi rääkida ei armasta. Kuid päriselt ta sellest pääsenud ei ole. Mul oli see milleski mõttes üllatus, sest ma ei tea, kus sa aikad. Aitia. Teemaõhtu Ain Lutsepp 65. Pühapäeval kell 7:30 ETV2.